abaririmbyi Imana ibahize murakoze cyane. Turaza gukomeza izindi ndirimbo, reka tubanze twumve ijambo ry'Imana, twumve umushumba Kado. Rero wamaze gusenga sura usenge usebengera sema neno moja Bingolo maretakiza logani waita Say
Haleluya. Haleluya. Hano ganiho. Imana yakoze. Hari warise. Hari umaze bavuga ngo umuntu ngo yapfuye yavuze. Wapfuye utavuze, wavuze. Wapfuye. Tuvuge ngo amen. Wagiye mu ijuru uvuze, wagiye mu ijuru utavuze. Wagiye. Abantu benshi baza batinda mu bintu umuntu yavuze cyangwa ntabwo yavuze. Si ibyo ngibyo se? Tuvuge ngo amen. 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 Bitangaje. Ariko ibiti biri gusa cyangwa se kundi gusa. Abantu baza batinya gupfa. Kinge utategereje kuza kuri isi. Ni kinge utategereza kuva. Si byose. Ndabesheze. Wateguye umushinga wo kuza kuri isi. Ni nawe wateguye umushinga wo kurana n'umwana. Zamuka. Hey! Haleluya! Haleluya! Nakwa. Umuntu wazanye umushinga wo kuza n'umwana bari. Mwebwe gusa mukamwakira. Si byose? Ntabwo ari byose? Tuvuge ngo amen. Mwabihakana se? None ga rero yateguye undi mushinga. Yateguye undi uri mwakiriye munezero. Tugomba gufatira tukanezerwa muri aka kanya. Tuvuge ngo amen. Izina ry'Imana rihabwe iki? Biramugeza izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Tuvuge ngo haleluya. Ongera ngo haleluya. Haleluya. Ye kutanga rero yasiye ewa mushire mindi. Numbishara no muri kuturarambye ese wajeka. Hiwaje se. Tuvuge ngo amen. Amen. Hiwaje kutabara se. Bado istangazo ry'umuryango byaraki. Mukuvuga ngo niba utazagiza. Birakunze kabisa. Tuvuge ngo amen. Imana yazanye iterane hano. Yazanye iterane yakizanye. Munyemana inshuti yacu. Inshuti yaje wa. Imana yazanye iterane yakizanye ngo mutakira. Kandi mugacakira n'umunezero. Iki hari ibintu bitatu. Muri Kongo habaga abantu bitwa bakaderi.